janah gabe hitei ni pasu-pasuMu. Domma roh hanami nuan riap pakon kuriaMu, ibagas unduk janah borsih ni uhur. Sai pasaut Ham ma harosuhMu hubannami. Sonari ibere hanami panorang untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 17, bait 1 pakon bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, olopkon ma Ia, Jahowa do Raja, hitir ma sagala bangsa. Marhotak do Ia bani herubim, dugur ma tanoh on. Puji ma Jahowa marhasoman husapi, marhasoman husapi ampa doding na gomos. Marhasoman tarompet pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Jahowa. Roh ma hu lobeiNi marhasoman puji-pujian, olopkon hita ma Ia marhitei doding. Masuk ma hita, manrogop anjaha marsombah, manrogop ma hita i lobei ni Jahowa sitompa hita. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu, ai banggal do Jahowa, Raja na bolon, siatasi sagala naibata-naibata. Olopkon ma Jahowa, ale tonduyhu, dingat ma idop ni uhurNi. Ai marsundut-sundut do idop ni uhurNi bani na mangkabiarisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Bapa na sai tongtong mansarihon goluhnami, ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pakon pasangaphon Ham bani Minggu Pesta Inang sadari on. Bohali Ham ma hanami marhitei uhur na bayu, ase tongtong porsaya janah gabe sipambalosi hanami bani ganup sura-suraMu. Pakei Ham ma inang i tongah-tongah ni kuriaMu gabe parhiteianMu, pataridahkon hinadear ni layakMu, ase tongtong ringgas hanami mandalankon tanggung jawab i tongah-tongah ni keluarga, gereja, ampa masyarakat. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding, sai marmegah-megah pasangapkon Tuhan in. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Kolose 3 ayat 12 das hubani 14. Ai pe nasiam na dob pinilih ni Naibata, na mapansing anjaha na hinaholongan, pakei nasiam ma biak paridop ni uhuran, habasaron, toruh ni uhur, halamlamon, ampa lumbang ni uhur. Marsianju-anjuan anjaha marsisasapan dosa. Anggo marpakurangi uhur ni na sada dompak hasomanni, songon na dob isasap Kristus dosa nasiam, sonai ma homa nasiam marsisasapan. I atas ni haganupan ai, dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hata-Mu ai. Amen. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya nomor 304, bait 1 pakon bait 4. Janah bani bait na paopatkon, ase jongjong ma kuria. hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing anjaha na sangap, na mangidah torus hubagas uhurnami. Na roh do hanami nuan hu lobeimu, mansopotkon dosanami na banggal in. Ai buei do ari-arinami iparambur-ambur hanami bani halilian na so margagan. Ganup tongkin do hanami pandur, lang marninggat na bujur. Gati hiranan Ham Tuhan, hape buah ni in seng jumpah Ham humbannami. Manringis do Ham Naibata mangidah ganup parlahonami in. Pori ihatahon Ham, roboh ma in. Mase ma soyah tanoh in bahenon ni in? Andohar marbuah hu lobeian on, tapi anggo seng ra be, na roboh ma. Holong ma ateimu Tuhan mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Tompa Ham ma uhur na bayu bannami, ase ulang inunut hanami lalap mardosa. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Nuan manrogop hanami i lobeimu. Na mangaku do hanami Tuhan, gok dosa do hanami bani keluarga ampa rumah tangganami. Itompa anjaha itotapkon Ham do hanami gabe inang, gabe hasoman saparangguan bani paramangonnami. Itotapkon Ham do homa hanami gabe inang bani niombahnami. Tapi lape idalankon hanami haganupan in ibagas gok tanggung jawab. Lang sai totap hanami mangajari niombahnami marhitei podah halamlamon. Gati do hanami lolei laho mangajari sidea ibagas holong. Gariada, gatinan do hanami ibagas gok ringis. Halani ai, ajari Ham ma hanami Tuhan bani sihatahononnami, ase dear parsahapnami. Gabe parhata na matin ma hanami, sai horomonnami ma na marsambor, ase margogoh tongon ganup hata podah ronsi pangajarionnami. Paondos Ham ma TondiMu, laho mambobai hanami mangkorjahon ganup tugas pakon tanggung jawabnami in. Ase sintong gabe inang na parrohkon pasu-pasu hanami on bani rumah tangganami be. Manrogop do hanami nuan i lobeiMu. hatamu in bannami, ase itanda hanami Ham pakon dalan hasintonganmu in. Iparmudu-mudu Ham do pardalanan ni kuriamu ronsi haganupan pangidangionni. Tapi gati do lang idingat hanami manonggohon ganup kuriamu ampa parhorja na pararatkon harajaonmu in. Gati do homa lang sadar hanami bani pandiloonmu bannami, laho padoraskon pararatkon harajaonmu. Hurang ope pandalankononnami pasal holong hubani halak na marhahurangan. Hurang sirsir ope hanami marsilayak-layak ampa marsibere-bere. Lape bani horja marsianjuan, gariada papodas tubuh paringoran. Ginjang uhur ampa latei, sai tong do roh bannami. Sonai do age domdom ampa subil, sai tong ope marohop-ohop anjaha margagal. Haganupan in mambahen hasadoonnami lambin maharhar. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, Tuhan. Talar do in ganup i lobeimu. Halani ai ma, ase roh hanami mansopotkon dosanami in. Holong ma ateimu, Tuhan, ulang tulak Ham hanami, sai sasap Ham ma haganupan dosanami in. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do ai bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku songon hapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Jalo hita ma hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan hubanta marhitei doding Haleluya nomor 475, bait 1 pakon bait 3. Parinangon na madear, ise ma na dob jumpahan ai? Harganan do ai dao humbani mutiha. Tenger ni uhur ni paramangonni, anjaha pasal na adong pe seng hurangan ia. Na dear do ibahen hubani pargotongni, sedo na marsambor, sadokah manggoluh ia. Ipardimata do pardalan ni horja i rumahni, anjaha seng ibotoh na marayak. Roh do anakni, ipuji do ia, sonai homa paramangonni, ipatunggung do ia. Tunggung anjaha sangap do ia, tawa do ia managam ari na roh. Buei do parinangon na madear, tapi Ho do siatasan humbani haganupan ai. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 451, bait 1 pakon bait 2, janah bani bait 2 ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarima, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarah na parnik bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani sapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuki hita ma acara khusus. na parlobei ma ai holi, vokal grup humbani sektor, tolu sektor, dob honsi ai mambasa atap manangar tonah ni pimpinan sinode GKPS, habis ai slide ucapan selamat ulang tahun, habis ai holi sosialisasi siluah na iboanhon ni Bapak Pendeta, habis ai holi kor, inang pakon mars, baru vokal grup na tolu sektor nari, habis ai vokal grup seksi bapa, tingting pakon doa sapaat. Sonari iundang hanami ma vokal grup na hun sektor onom, habis ai holi marsiap-siap sektor tolu pakon sektor dua. sonari tangar hita vokal grup humbani sektor tolu, janah marsiap-siap humbani sektor dua. Ipajojor au pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon ganup. Gok halongangan do na binahenmu in, lang taririk-irikkon dalanmu, Tuhan. Huboto do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Singkat pajojor au pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon ganup. Gok halongangan do na binahenmu in, lang taririk-irikkon dalanmu, Tuhan. Huboto do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Sonari ma hita manaksihon video surat tongosan ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, Raja Gereja. Selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS 2025, pakon Hari Perempuan Internasional ma hubani haganup inang, pakon haganup warga GKPS. Bagas semangat lambin surung bani horja ni Tuhan, ipadas hanami ma tonah on. Marhitei na dob ipilih pakon itotapkon pengurus seksi inang bani haganup jemaat, tontu lambin marhataridahan ma homa hasurungan ni seksi inang i GKPS on. Songon na dob ipungkah Badan Penuntun bani bulan Maret 1958 na pasirsirhon hulanan bani parinangon na sirsir, laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi. Marhataridahan do pakorhon ni pangidangion in, ronsi nuan, marhitei buei horja pangidangion pakon bani horja na martohonan. Halani ai, hubani haganup inang i kuria on, ase ibobai pakon itujuhon ma tongon haganup potensi pangidangion in, ase lambin taridah hasadaon pakon pangidangion na marbuah bani keluarga, gereja, masyarakat, sonai homa bani bangsa pakon negara. Salah sada tantangan na idompakkon seksi inang nuan on ai ma manramotkon keseimbangan bani tanggung jawab sebagai inang bani rumah tangga pakon bai parhorjaan, pansarian, pangidangion i kuria, sonai homa partisipasi bani kegiatan sosial ampa masyarakat. Marhitei Minggu Inang on, ipagolpa hanami ma haganup nasiam inang, ase atur janah banjei ma iramotkon keseimbangan on, marhitei panriahan pakon hatotapan na dear bani keluarga, maronjolan hubani hata ni Tuhan. Totap do homa ihaporluhon kuria, masyarakat pakon bangsa ampa negara, partisipasi pakon peran serta ni inang bani pendidikan pakon transformasi sosial. Ase pataridahkon nasiam ma na sirsir nasiam inang bani bidang pendidikan pakon transformasi sosial, ase lambin marhataridahan goluh na gok ibagas toleransi, empati, sonai homa keadilan sosial. Sonai ma ipadas hanami tonah on, sai lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Horas! Horas ma hubanta haganupan. Malas uhurta, sadari on iadongkon hita do Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional. Nasiam hasoman, ija pe nasiam marianan, pangarapan nami, totap do nasiam ibagas na sehat. Hata selamat mangidangi ma ipadas hanami hubani nasiam hasoman nami, na dob tarpilih gabe pengurus seksi inang lingkup jemaat pakon lingkup resort masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan in, halani domma ipilih, janah itotapkon hita laho marbuah. Totap ma itonggohon hita keluarga ni inang Sintua Novita Meti Purba, ai ma ketua pengurus seksi inang Sinode GKPS. Halani domma parlobei inang ai manadingkon hita bani tanggal 20 Februari 2025 na salpu. Horas. Selamat Minggu Pesta Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional ma hubanta ganupan. GKPS Silitam mengucapkan Selamat ulang tahun Inang GKPS ke-67. Selamat melayani buat kita semua dan semakin bersinar dan bersinar ma hita tongon. Horas, horas, horas. Kami Inang Sektor 6 GKPS Cililitan mengucapkan Selamat ulang tahun kepada Inang GKPS yang ke-67 tahun. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Selamat ulang tahun Inang GKPS yang ke-67. Selamat melayani. Horas, horas, horas. Selamat ulang tahun Seksi Inang GKPS Cililitan yang ke-67. Hubani operasional pelayanan seksi inang, juga kepada operasional gereja kita. Jadi hubanta inang, ulang adong hita na marayoh ni uhur untuk memberi, karena dari kita, oleh kita, untuk kita do haganupan on bereonta. Jadi ijon ipatugah hanami, nongkanai paima masuk nasiam hu ruang ibadah on, adong do ijalo nasiam lembaran seperti ini. Mungkin marragam ma ai, dong warna merah, warna hijau, itu sama saja. Dan ada dua amplop yang disertakan di lembaran ini. Jadi Bapa Inang, ipatugah hanami hubanta haganupan, on sekaligus do hita patupuhon on ibagas saat menyampaikan galangan ke depan. Tapi na porlu itegaskon hanami, belajar hanami nongkanai humbani ibadah pagi, mungkin jemaat tidak begitu tandas untuk memahaminya. Jadi sonari ipatugah hanami. Amplop yang kecil yang pertama, on ma galangan inang. Sadokah on kan kita menggalang empat kali, ya, empat kali. On ma galangan na di kantong putih. Jadi na tolu ai tunai ma ai, lang pala i amplop. Jadi on ibaen bani amplop putih yang di tengah, yang kantong putih, ya. Na paduahon on, on ma na banggal on, on ma siluahta. Naha banggal ni uhurta bani pesta perayaan ulang tahun ni seksi inang bani panorang on. Janah on iserahkon ma holi andon bani kantong kotak yang ada di samping kiri kanan daripada kantong persembahan. Jadi malas do uhurnami anggo dengan riap hita mangadopi haganupan program-program i kuriata. Janah on boi do secara cash dan tunai, cash dan bon. Jadi salah. Cash dan bon. Janah ibaen do sadokah on, ibotoh hita do sampai pelunasannya itu ada juga sampai Desember. Tapi on ibaen hanami sampai Oktober. Jadi ulang songon na rayoh uhurta da Bapa Inang mamberehon semamputa demi pelayanan kita. Janah anggo cash ya holi, langsung ma ge ibaen bani amplop on. Anggo cash ya, ibaen ma goranni. Tapi anggo lang, ibaen ma ijon goranni homani, janah ituliskon ma sektor piga ya, ase boi urah holi hanami mandata. Mandata baik bendahara seksi inang dan juga bendahara jemaat. Ase saling tolong menolong hita bani setiap programta, ase julur mardalan haganupan pelayananta. Mungkin ai ma na boi ipadas hanami humbani pengurus seksi inang, ase boi itambahi seksi dana atap PHMJ Kuria GKPS Cililitan. Terima kasih. Ya, shalom. Selamat marpesta Minggu seksi wanita ma hita haganupan. Inang, maaf, bani inang. Salinari. Ya, dear, nongkan domma ipadas pengurus seksi inang kegiatanta ibagas sadarion ai ma na memperingati pesta seksi inang. Sonai homani ibaen do homani hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta, hita bapa, inang, sonai age niombah-nami na maposo, ase ibagas malas ni uhur ma hita mangisi form na dob ibagihon tene, amplop na banggal pakon na etek. Porsaya ma hita, holong do uhur ni Naibata hubanta haganupan, ulang pala songon na borat uhurta mamboan siluahta i rumah ni Tuhan. Tambah do holi malas ni uhur ibere Tuhan Naibata hubanta haganupan, anggo ibagas malas ni uhur do hita mambere siluahta i tongah-tongah ni rumah ni Tuhan. Tarlobih ibagas panorang on, pengurus seksi wanita, seksi inang, ibaen seksi inang do program untuk biaya anggaran kegiatan selama 1 tahun, banggalni 132 juta ibagas na satahun. Jadi hita na marhaporsayaon hubani Tuhan, lang pala gobir hita manangar angka ni ai, tapi ibagas malas ni uhur ma hita. Porsaya ma hita, belajar kita untuk berbuat yang baik untuk Tuhan. Malas uhurta tong, anggo boi dope hita mamboban siluah hu rumah ni Tuhan. Jadi niuhurnami hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hita haganupan bapa, inang, sonai niombah-nami na maposo, arap tumang tongon uhurta ate, ase isi hita ma banggal ni uhurta ibagas malas ni uhur tene. Pos do uhurnami, ase boi mardalan program ni seksi inang ibagas na satahun on. Jadi tong ma iulaki hanami, belajar kita memberi, membawakan siluah i rumah ni Tuhan ibagas gok malas ni uhur. Terima kasih ma. Salom ma banta haganupan. Horas. Parlobei hita mangkatahon terima kasih hubani Tuhan Naibata, sadarion Minggu Pesta Inang, sekaligus Minggu Perempuan Internasional, bani panorang on homa ibaen hita ma penggalangan dana untuk biaya operasional ni kurianta on. Na parlobei marpesta ai ma seksi inang, bulan Maret, bulan Mei holi sekolah minggu, siap ai na maposo Agustus, siap ai bapa bulan November. Salah sada strategi ni hita laho patumpu biaya untuk operasional ni gereja on, pakon operasional ni kategorial melalui pesta minggu. Halani ai hita haganupan, inang santorap on, na pertama on marpesta. Nakon ai ipadas seksi Pokja dana biaya yang mereka butuhkan dan dibutuhkan kuria ini 132 juta. Ai ma sataun. Ibotoh hita program ni inang padaskon hu panti asuhan RBM i Bulu Pangi, Sumatera Utara, sataun 6 juta. Urupi hita ai hasomanta na adong i Bulu Pangi lewat inang i kuria on. Ai domma iprogramkon tahun on tene. Halani ai hita haganupan, marsiurupan ma hita hubani niombah. Ya, niombah pun yang sudah bekerja, berikan sebanyak-banyaknya kepada Tuhan. Hubani inang, hubani bapa, riap ma hita laho manumpaki kebutuhan ni kurianta on. Ase ulang matei be holi lampu ge. Ea, halani na hurang duit do hita, ase lang ope iundang hita tukang, karena biaya untuk mengkontrol haganup kabel ni atas on butuh biaya besar. Targetta sampai bulan 6 on lang be mintop lampunta on. Urupi hita melalui kegiatan pesta on, 40 persen, 40 persen masuk hu kas kuria, 60 persen ai ma biaya ni seksi kategorial inang. Da, ase botoh hita. 132 juta, 40 persen ai, ai ma biaya ni kuria on. Ikelola hita ibagas na jenges. Ai do ase ibahen inang dong ijon nongkan formulir. Ijon ibahen pilihan. Sanggah paima itulis on martonggo do lobei ibahen bapa pandita. Atap domma itulis nasiam na sogot, daskosi ijon, mana tahu sudah ditulis, boleh tambahi, lingkari lagi. Dah, lingkari ham. Misalnya tulis ham nomor 1, ilingkari nomor 1. Halani domma ibagas tonggo, roh use, Roh Kudus, tambahi use, nomor 2, dan seterusni boi. Setelah koli, sanggah mandoring koli inang, ijai ma hita manulis koli. Persembahan pujian ni inang. Halani ai hita haganupan, nini adong pantun, ikan teri, ikan pari. Semakin memberi, semakin diberkati. Halani ai, ulang mabiar hita. Tulis hita ma tene. Ai ma hata nami, jadi mari kita bertolong-tolongan. Ase idilo nami ma ijon, Bapa Pandita, baen ham Bapa tonggonta. Dear hubanta haganupan, paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. On ma hanami Tuhan kuriamu, na dob mangidah, marasahon, mamakeihon age pasu-pasumu bani pardalanan ni goluhnami. Janah porsaya do hanami, anggo bani panorang na dob lewat in, ihasomani, iramoti janah ipasu-pasu Ham pardalanan ni goluhnami, parhorjanannami. Porsaya do hanami Tuhan, age bani panorang sonari, bahkan bani panorang na roh on, sai hadir do tong Ham bani ganup pardalanan ni goluh ni kuriamu, bani keluarga lepas keluarga, sirsir do Ham lambin mamasu-masu, manumpaki hanami haganupan bani pardalanan ni goluh ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Anggo bani panorang ulang tahun inang pa-67-hon bani panorang sadari on, riap hanami marhasadaon mamuji pakon pasangapkon goranmu, mangkatarimakasihkon haganupan panramotionmu bani pardalanan ni goluhnami. Lanjar bani panorang on Tuhan, anggo igerakkon hanami laho ambil bagian bani horja pelayanan, marhiteihon ni na patumpuhon dana hanami ijon, parlobei hanami Tuhan marsombah hu lobei-lobeimu, ajari Ham hanami haganupan, laho mambahen dukungan topangan pelayanan, age marhiteihon mambagihon silayak-layakmu na dob iondoskon Ham hubennami, ibagihon hanami in bani na manumpaki mandukung horja pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Halani Tondimu na pansing ma na manggerakkon hanami haganupan, laho mambere dukungan topangan pelayanan terbaik na boi ibahen hanami romban hubani pasu-pasumu na dob ondos hubennami. Janah porsaya do hanami, sanggah iondoskon hanami sebagian humbani pasu-pasumu na dob ondos hubennami in, lang anjai lang lambin ipasu-pasu Ham do homa hanami hunjon hujanan, ase haganupan hanami lambin mangidah, marasahon age penyertaan berkat-berkat Tuhan mengalir bani pardalanan ni goluhnami. On ma haporsayaonnami hu Bamu Tuhan, halani tuluskon nami ma dukungan topangan nami, marhiteihon ni mambagihon berkat-berkatmu, sai Ham ma Tuhan, na mangkasomanami uhur pikiran ronsi tangan nami, laho panuskon na terbaik, na boi ibahen nami, laho mandukung pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. On ma pangarapan tonggo nami Bamu Bapa, porsaya hanami, sanggah Ham na marhorja, haganupan in manumpak hubani na madear do. Ibagas Jesus Kristus, na dob mamasu-masu pardalanan goluhnami, lanjar mamasu-masu age be panorang na roh on, roh hanami marsombah hu lobei-lobeimu. Amen. Sonari das ma panorangni hubani kor inang pakon mars inang. Habis kor on marsiap-siap holi vokal grup humbani sektor 5, sektor 1, pakon sektor 4. Paima itangar hita penegasan tingting, ibere hanami panorang hubani vokal grup, hubani seksi Bapak. Salom ma banta ganupan. Hanami seksi Bapa padaskon selamat ulang tahun bani nasiam seksi Inang. Semakin diberkati bani hasadaon nasiam seksi Inang. Terima kasih. Jalan hidup anak manusia penuh dengan tantangan, cobaan datang silih berganti, menghantui jalan hidupku ini. Aku yakin dan aku percaya Tuhan pasti bersamaku. Yang ada di setiap masa, Dia hadir di setiap waktu. Jalanlah Tuhan bersamaku. Jalanlah Tuhan di depanku. Naungi aku dengan sayap-Mu, agar ku melangkah penuh sukacita dalam anugerah-Mu. Aku yakin dan aku percaya Tuhan pasti bersamaku. Yang ada di setiap masa, Dia hadir di setiap waktu. Jalanlah Tuhan bersamaku. Jalanlah Tuhan di depanku. sukacita dalam anugerah-Mu. Jalanlah Tuhan bersamaku. Jalanlah Tuhan di depanku. Naungi aku dengan sayang-Mu, agar ku melangkah penuh sukacita dalam anugerah-Mu. Agar ku melangkah penuh sukacita dalam anugerah-Mu. Penuh sukacita dalam anugerah-Mu. Terima kasih. Shalom hubanta haganupan. Horas. Pertama sahali ihatahon hanami, selamat datang hubani nasiam. Atap na on dope na pertama maribadah i GKPS Cililitan, hanami atas nama Seksi Inang GKPS Cililitan mangkatahon selamat datang ma bani nasiam. Tangkas torang sadari on, songon sibotoh bahwasani Minggu 9 Maret 2025 adalah perayaan pesta ulang tahun Seksi Inang pa-67 tahunkon. Jadi, sadari on pe riap do hita mangidah bahwasani na martugas mulai dari kebaktian rumah tangga, ibadah pagi, dan ibadah siang, semua itu dari Seksi Inang na adong i garejanta on. Penegasan kembali hubani sadari on, na martugas bani ambilan ai ma Inang Ketua Wanita, Inang Rospiani Purba, agenda humbani Inang Marline Sibarani, doding humbani Inang Betty Purba, dan sibasa tingting au sandiri Helen Munte, dan didukung oleh tim kantoria, Inang Kartini Damanik, Inang Devita Natalia Purba, Inang Lasta Devoni Purba, Inang Weliani Sari Purba, Inang Meliana Dorni Simarmata, Inang Sintua Benny Manria Purba, dan pemusik kita adalah Inang Erna Saragih Garingging. Penegasan dari Resort Cililitan. Na parlobei, domu hubani program pelayanan 2025 GKPS Resort Cililitan, sihol iadongkon do sidang resort i GKPS Resort Cililitan na sihol sipamasahon ai ma bani hari tanggal Sabtu 22 Maret 2025, panorang ni jam 9 sampe salosei, tempat GKPS Cililitan. Agenda ni program pelayanan tahun 2025, anggaran penerimaan dan belanja tahun 2025, laporan pertanggungjawaban pelayanan pengurus resort tahun 2024, periodisasi pengurus Resort Cililitan periode 2025 sampai dengan 2030, warna sari. Jadi, ijon itegaskon. Ase hubani haganup majelis jemaat ase roh ma mandihuti sidang resort on. Partonggohon pangapohan kuria. Sihol iadongkon do partonggohon pangapohan huria ai ma bani keluarga Bapa Hendrawan Simarmata L boru Lumban Toruan humbani sektor 2. Ai ma na laho sipamasahonta bani hari tanggal Minggu 16 Maret 2025, waktu jam 11.30 selesai kebaktian siang i garejanta on, marianan i GKPS Cililitan lantai 1. Kepengurusan lansia GKPS Cililitan 2025 sampai dengan 2030. Sesuai hasil rapat lansia, ai ma na ipamasa bani Sabtu, 8 Maret 2025, domma terbentuk pengurus lansia periode 2025 sampai dengan 2030 i kuriata on sebagai berikut. Ketua, Bapa Sintua Emeritus Jaberkat Purba. Sekretaris Inang Nurmauli Purba. Dan bendahara Inang Sintua Sofia Sihombing. Berikut ni anggota baru. Anggota baru, hitungan mulai sadari on, masuk ma hu gereja GKPS Cililitan ai ma boru ataupun adik kami Lucia Ariesta Purba, alamat Gang Nisin nomor 156 Ciracas, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Kampung Baru, jadi masuk ma bani pelayanan sektor 4. Arap uhur nami, ate na marminggu do boru pakon adik nami ai, dear jongjong ma i tempat ase ididah kuria on. Oke. Ya, masuk ke pelayanan sektor 4 ya, Dek. Oke. Berikut nih dari Pokja RTL. Kerja bakti kebersihan gereja di-reschedule. Karena berhubungan dengan pemakaian gedung gereja pada hari Sabtu 15 Maret 2025, maka kerja bakti akan di-reschedule dan akan dilaksanakan pada Sabtu 5 April 2025, waktu ni jam 9 sampai dengan 11.30, area lantai 2 GKPS Cililitan, ijon ma ai. Lantai 2 GKPS Cililitan, setiap pengurus sektor 1 sampai dengan 6 dan koordinator multimedia tolong mengutus masing-masing dua orang. Kiranya melalui kerja bakti ini kita semakin meningkatkan kebersamaan kita dan kepedulian kita untuk menciptakan kebersihan dan kenyamanan di gereja kita. Penggunaan ruang gereja boleh diperjelas kembali nanti di warta yang sudah dibagikan secara digital kepada kita. Sekarang masuk kategorial seksi bapa. Na parlobei, sihol iadongkon do PA seksi bapa ai ma PA perdana. PA perdana yaitu kunjungan ke rumah setiap minggu kedua bani tahun 2025 na ai ma bani hari tanggal Kamis 13 Maret 2025 pukul 19 WIB na manjabui Bapa sektor 4 ibaen i rumah ni Bapak Pendeta BD Sumbayak, alamat ni Jalan Rawabola nomor 15, RT 4 RW 6 Kelapa II Wetan, Ciracas, Jakarta Timur. Na martugas Bapa sektor 4, ase roh ma nasiam seksi bapa laho mandihuti PA perdana on. Itambahkon homa ni iuran seksi bapa, boi homa ni siperjelas holi bani warta yang sudah dikirimkan kepada kita. Sesi kategorial seksi inang. Ibadah PA seksi inang, sihol iadongkon ibadah PA seksi inang Jemaat Cililitan, Rabu, 12 Maret 2025, panorang jam 17 WIB atau jam 5 sore, ruang lantai 1 sekolah minggu, na melayani ai ma hanami humbani sektor 5, si partugas acara, si bona acara, Sintua Beni Manria Purba, doa syafaat Inang Marheni Sinaga. Ase roh ma hita inang mangapuhon langkah homa ni bani PA-ta na silakuhon setiap hari Rabu i kuriata. Sekarang seksi kategorial na maposo. Satu, RPL na maposo Resort Cililitan. Akan diadakan rapat pengurus lengkap na maposo Resort Cililitan pada hari tanggal Minggu, 16 Maret 2025, waktu jam 2 siang atau jam 14.00, tempat GKPS Cililitan. Diharapkan kepada seluruh pengurus na maposo jemaat GKPS Cililitan untuk ikut serta hadir dalam kegiatan rapat tersebut. Dan jikalau ada anggota pemuda yang mau mendaftar, boleh dilihat di layar ataupun dihubungin, yaitu sekretaris na maposo, Hana Sinaga, dengan nomor HP tertera. Dan bagi na maposo juga yang belum memenuhi kewajiban iuran, tolong kewajibannya dilaksanakan. Sekolah Minggu. Undangan rapat pengurus lengkap seksi Sekolah Minggu GKPS Resort Cililitan akan diadakan pada hari Minggu 9 Maret atap sadari on, waktu jam 3 WIB atau jam 15.00, tempat GKPS Cililitan, ibadah, laporan pertanggungjawaban program Sekolah Minggu Resort Cililitan, dan ada periodisasi Sekolah Minggu Resort Cililitan 2025-2030. Dihimbau kepada seluruh pengurus Sekolah Minggu untuk hadir dalam kegiatan tersebut. Seksi kategorial nomor 2, sermon guru Sekolah Minggu se-Resort Cililitan. Sehubung dengan adanya duka cita jemaat GKPS Lubang Buaya, maka sermon guru Sekolah Minggu se-Resort GKPS Cililitan di-reschedule dari hari 8 Maret menjadi Senin 10 Maret 2025 jam 17.00 atau jam 5, tempat Zoom meeting. Partonggoan sektor hubani 1 sampai 6. Sektor 1, na manjabui keluarga Bapa Juni Yaser Saragi, alamat Jalan Bakti nomor 23, Jakarta Timur. Sektor 2, keluarga Bapa Roy D. Simarmata, Inang Samas Julisa boru Purba, alamat Jalan Cipinang Latihan, RT 13, RW 14, nomor 2, Kelurahan Cipinang Besar, Kecamatan Jatinegara. Sektor 3, di rumah ni keluarga Bapa Edi Jansen Saragi boru Sinaga, alamat lantai 1 GKPS Cililitan. Sektor 4, Jumat, 14 Maret 2025, na manjabui keluarga Bapa CSY Rudi Samson, alamat Klaster Nasville Blok TD 5 nomor 5, Kota Wisata Ciangsana. Sektor 5, na manjabui Bapa keluarga Sintua Roni Tua Sinaga, alamat Jalan Dewi Sartika Gang Waru nomor 39, RT 6, RW 04, Cawang, Jakarta Timur. Sektor 6, keluarga Bapa Darmawan Damanik boru Turnip, alamat Jalan Tanah Merdeka nomor 145, Susukan, Jakarta Timur. Penambahan tingting. Domma terlaksana bani Minggu, tanggal 2 Maret 2025, periodisasi Seksi Inang Resort Cililitan dan terpilih ketua, ai ma Inang Sintua Onda Rosa Saragi dari Cililitan, wakil ketua Inang Erniwati boru Purba dari Cipayung, sekretaris Inang Sintua Resti Damanik dari Cililitan, wakil sekretaris Inang Sintua Eni Rosita Saragi dari Cililitan, bendahara Inang Nestiara Nurmalela Saragi dari Lubang Buaya. Adapun anggotanya adalah sebagai berikut. Satu, Inang Rospiani Purba dari Cililitan. Dua, Inang Merin Purba dari Lubang Buaya. Tiga, Inang Afria Sipayung dari Cipayung. Selamat ma hubani nasiam inang na melayani, janah iramoti Tuhan ma tongtong pelayanan nasiam hu lobeian nari on. Amin. Terima kasih. Pasada hita, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do sombah nami tongtong hu lobei-lobeimu Bapa, bani parramotionmu pardalanan goluh nami das bani panorang on. Malas tumang uhur nami Tuhan. Domma hampir berjalan 70% ibadah kami. Saat ini Tuhan, hari spesial buat kami semua seksi inang di GKPS Cililitan terkhusus. Halani sadari on Bapa, marulang tahun do hanami seksi inang ke-67 tahunan. Kami percaya Tuhan, Ham do tongtong na marramoti hanami sada parsada inang na adong i GKPS on secara khusus. Tuhan, aha pe program-program kerja nami secara khusus seksi inang iboan hanami do hu lobei-lobeimu, ase boi tongon in mardalan homa dear torsa, janah kerinduan kami Bapa. Sebentar juga kami akan mengumpulkan penggalangan dana. Kami percaya Tuhan yang bekerja di sini. Ham do menggerakkan hati kami satu persatu, agar kiranya bisa terlaksana, terwujud, menjadi program kami, laho mamuji pakon pasangapkon goranmu i tongah-tongah ni pardalanan goluh nami. Sonai age homa ni bani na masa pakon sihol sipamasaon bani kuria nami, baik RPR dari sekolah minggu, pakon hubani majelis jemaat resort, bastu Ham Bapa, marhorja Ham i tongah-tongah nami, ase dear torsa haganupan in mardalan. Tuhan Yesus, saat ini kami berdoa secara khusus kepada niombah nami, mulai dari tingkat PAUD, TK, sampai dengan perguruan tinggi. Kami percaya Tuhan, Engkau bekerja setiap pribadi mereka. Tuntun mereka Tuhan, sehingga menjadi keluarga atau anak di tengah-tengah keluarga kami yang taat dan takut akan dirimu, dan kepada Tuhan Yesus mereka hormat. Karena bagi kami Bapa, kemuliaan-Mu adalah bahtera kehidupan dalam kami mendidik anak-anak kami. Tuhan Yesus, hubani na maposo nami pe, atap na mandarami horja pe sidea, bukakan langkah, bukakan peluang Tuhan, sehingga apa menjadi kerinduan mereka Engkau jawab itu Bapa. Dan begitu juga dengan pasangan hidup mereka, kami percaya Tuhan, jikalau mereka lahir di dalam nama Tuhan Yesus dan mereka juga akan kembali di dalam nama Tuhan Yesus, artinya Bapa, ulang adong na malembang humbani pemuda-pemudi nami on dalam menjalani, mencari jodoh kehidupan bagi mereka. Percaya Tuhan, kehadiran mereka saat ini tidak ada yang sia-sia. Bagi Tuhan, waktu yang indah, semua akan jawab di setiap pergumulan apa yang mereka hadapi. Bapa, sebentar kami juga akan melanjutkan acara kami saat ini. Kami percaya Engkau hadir di tengah-tengah kami. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa. Dosa-dosa nami pe parlobei sasap Ham, ase talup hanami ianan pasu-pasumu. Berkati setiap usaha kami Bapa. Berkati semua Tuhan buah tangan kerja kami, sehingga menambah berkat yang daripada-Mu. Tarpuji tarmulia Ham ibagas goran Anak-Mu Jesus Kristus na marsombah hu lobei-lobei-Mu. Amen. Dear, ase paima itangar hita ambilan na ipadas ni Inang Rospiani Purba, Ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 207, bait 1 pakon bait 2. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Sauhur sapanriah do hanami kuriamu bani panorang on, roh marunduk ni uhur i lobei-lobeimu, padaskon tarima kasih pakon puji-pujian nami. Panorang on Tuhan, sihol hanami manjalo hata hagoluhan na humbamu. Bere Ham ma hatorangan pakon hapentaron laho mangarusi hatamu. Tonduymu na pansing in ma mian ibagas uhur nami marsada-sada. Ibagas Kristus Jesus Tuhan Siparholong, jalo Ham ma hanami. Amen. Salom hubanta haganupan kuria ni Tuhanta. Selamat hari Minggu, janah selamat pesta inang ma hubanta haganupan inang i kuria on. Halani ididah hanami dong do homa multimedia ya. Kami harapkan mungkin ada jemaat kita yang beribadah di rumah. Isisei hanami homa nasiam anggota ni kuria on na beribadah i rumah. Atap halani parnaboriton pe ai, atap halani halangan na legan, hanami mangkatahon hubani nasiam na i rumah, selamat beribadah ma hubanta sadari on. Bapa inang na maposo, hita haganupan kuria ni Tuhanta, hata ni Naibata ibagas Minggu Invocavit, sekaligus ma ai perayaan ulang tahun ni Seksi Inang GKPS na pa-67-hon, tarsurat bani buku Roma bindu 10, mamungkah humbani ayat 16 das hubani ayat 21. Iulaki hanami, buku Roma bindu 10 ayat 16 das hubani 21. Ase ibasahon hanami hunjon, hita haganup kuria ni Tuhanta boi mangihut-ihut tene. Judul banggal ni perikopta sadari on, Israel na so porsaya. Tapi seng haganup na mambalosi Ambilan na Madear in. Ai nini si Jesaya do, Ham Tuhan, ise ma na porsaya bani ambilan nami? Ai humbani na manangar ambilan do roh ni haporsayaon, anjaha ambilan ai roh humbani hata ni Kristus. Tapi on ma hatahononku, ai na so ibogei sidea do nani? Domma namin. Na dob das do sora ni sidea hu sab tanoh on, anjaha ronsi ujung ni dunia on do barita ni sidea. Tapi ningku use, seng nani ibotoh Israel ai? Parlobei si Musa do na mangkatahon, bahenonku ma hanima marsimburu mangidah na so bangsa in, anjaha papuhoonku ma ringisnima dompak bangsa na so maruhur. Pang do si Jesaya mangkatahon, na so mangindahi ahu, ai do jumpahan. Anjaha talar do ahu bani na sungkun-sungkun bangku. Tapi bani Israel ihatahon do, layur-layur ari do hupaherbang tanganku bani bangsa na so mambalosi anjaha na manlawan. Sonai ma dasni. Hita haganup kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Hanami na melayani humbani seksi inang sadari on, parlobei hanami mangkatahon tarima kasih hubani pimpinan sinode, sonai hubani nasiam pimpinan resort, pakon PMJ nami, na mambere panorang hubani seksi inang melayani, baik pe ai bani partonggoan nari Jumat, pakon na melayani sadari on. Tarpuji ma Tuhanta bani haganup pelayanan ni seksi inang nari Jumat pakon sadari on. Bapa inang, hita haganup na maposo, anggo ididah hita buku sibasaonta sadari on, ai ma buku Roma. Na porlu botohonta parlobei, ise do na manuliskon buku Roma on? Anggo ibotoh hita pasal buku Roma, na manuliskon on ai ma Paulus. Na ija Paulus on na igoran mon bapa iman orang Kristen. Mase igoran sonai? Janah aha do latar belakangni ase ra si Paulus mangambilankon hata ni Tuhan? Anggo ididah hita perjalanan kehidupan ni Paulus, pada awalnya dia itu bernama Saulus. Halak na jahat tumang, halak na mampardakdak orang-orang yang mengikut Kristus. Lang marosuh ia marbagal hata ni Tuhan bani panorang ai. Tapi ibagas niat jahatnya, Tuhan ingin merubah itu semuanya. Ibagas perjalanan ni Paulus hu Damaskus, Tuhan memberi sinalsal hubani, janah apa yang dialami oleh Paulus? Dia buta selama 3 hari. Ipaturut Tuhan do ia mapitung torus? Lang, inang bapa. Idop ni uhur ni Tuhan roh do hubani si Paulus. Ikirim Tuhan do si Ananias, ai ma nabi ni Tuhan, laho pamalumkon Rasul Paulus, ase marpangidah use ia. Janah Nabi Ananias ma na mandidi si Paulus tardidi masuk Kristen. Nah, ibagas proses nongkan na jahat ia, hape domma berbalik jadi orang yang baik. Apakah hanya seperti itu dia mau melayani? Tidak. Dia mempunyai suatu tekad, karena dia sudah merasakan bagaimana pertolongan Tuhan bagi dia untuk menjadi orang yang baik. Dia mempunyai suatu tekad. Anggo ididah hita bani Rom 1 ayat 14 ihatahon sonon. Anggo bai bahasa Indonesia ibasahon hanami. Aku berhutang kepada orang Yunani maupun orang bukan Yunani. Ai ma salah satu komitmen ni Paulus, ase boi ia padaskon Ambilan na Madear on hu sab dunia on. Nah, sanggah panorang i Korintus pe Paulus, domma ituliskon surat on hu Roma. Ididah banyak pergolakan i Roma, janah dia ingin meluruskan perbedaan pendapat yang ada di Roma antara Jahudi dan non-Jahudi. Ai ma perbedaan pemahaman ni sidea tentang keselamatan. Anggo halak Jahudi, dong ma sidea ijai menyatahon bahwa keselamatan yang mereka peroleh itu jika menjalankan titah tentang persunatan pakon marpantangkon sipanganon. Ai ma na idah ni Paulus na terjadi i kuria Rom. Halani si Paulus nongkan domma manjalo hata hagoluhan, janah domma tardidi jadi umat Kristen, dia ingin meluruskan hal itu. Ai ma mambahen ase dong keinginanni untuk padaskon hata na madear ai hu Rom, janah persiapanni untuk melayani hu kuria Rom. Bapa inang hita haganupan sonai nasiam na maposo. Bani panorang on songon tema ni mingguanta, humbani na manangar ambilan do roh ni haporsayaon. Bapa inang hita haganupan, humbani suatu pernyataan on, dia ingin mengharapkan suatu respon. Ini pernyataan yang menginginkan suatu respon bagi orang yang mendengar. Jadi hata on, ai ma hata na ipadas hubanta, sonaha hita gabe juak-juak ni Tuhan, laho padaskon ambilan na madear in bani sab dunia on. Bapa inang hita haganupan na hinolongan ni Kristus. Anggo nongkon ai ididah hita bani Alkitab on, sesuai hubani khotbahta, ai ma humbani Rom 10 ayat 16 das hubani 21. Itu adalah kisah sejarah perjalanan ni Paulus bani panorang ijia. Sukun-sukun hubanta. Apakah hanya sampai di situ, makanya firman sampai ke Israel? Lang inang. Adong do homa Paulus Simalungun na das hubanta, na padaskon ambilan na madear hubanta Simalungun. Lang mungkin na gampang inang, bani jaman panorang ijia, ibagas padaskon ambilan, kita tahu zaman dulu mungkin dong pe parbegu-begu i huta, susah untuk menerima perkembangan iman. Tapi ijai ma homa tubuh Paulus-Paulus Simalungun, songon na ibotoh hita, Bapak Pendeta Jewis Marsaragih. Makana ihatahon do homa bani pendeta on, siparhutang do ahu bani Simalungun. Halani aha? Dia juga ingin memajukan Simalungun di dalam firman Tuhan. Domu hujai hita haganup inang. Hita seksi inang sudah berusia 67 tahun, ya. Bukan suatu umur yang muda lagi. Anggo domma 67 tahun berarti sudah memasuki lansia. Sudah banyak garam yang dimakan, dalam arti pengalaman hidup sudah ada. Apakah seksi inang berdiri hanya begitu saja? Langsung, "Mari ini seksi inang." Apakah itu yang dinyatakan oleh sinode? Lang inang. Tapi bani panorang ijia, bani panorang berdirinya seksi inang, adong do sada inang na margoran Damiana Saragih. Ai ma sada inang na pertama-tama berjuang untuk memperjuangkan adanya seksi inang i GKPS. Bani panorang ijia inang, sanggah bergabung pe hita pakon HKBP, ibahen ma goranta tingki ai HKBPS, Huria Kristen Batak Protestan Simalungun. Ija bani panorang ai adong do tolu tokoh ni inang na berjuang untuk memperjuangkan adanya seksi inang. Ai ma Inang Sophia Damanik boru Sinaga, Inang Libertina Purba boru Saragih, pakon Bibelvrouw Jaide Sitopu. Mereka inilah yang menggerakkan atau membentuk organisasi kaum ibu di HKBPS. Janah bani panorang ai do homa, Pendeta J. Wismar menekankan perlunya organisasi kaum ibu atau pe humpulan parinangon. Na isobut ma tingki ai goranni Humpulan Parinangon Protestan Simalungun atau pe HPPS. Janah on berdiri tahun 1961. Bani tahun 1963, HPPS berubah nama menjadi Wanita GKPS. Tetapi pada tahun 2020, bani Sinode Bolon GKPS tahun 2020, nama Wanita GKPS dirubah kembali menjadi Seksi Inang GKPS. Ya. Jadi, ai ma perjalanan ni parjongjong ni seksi inang i GKPS. Haganupan pardalanan ni penginjil-penginjil yang ada di GKPS, dia juga melihat bagaimana Paulus itu bisa mengembangkan firman Tuhan. Ai do homa na icontoh ni sidea, ase sidea pe tetap berusaha menggerakkan sonaha ma ase boi maju hita GKPS ibagas na mandalankon, na mangambilankon hata na madear in. Bapa inang hita haganupan, Anggo itangkasi hita nongkonai sibasaonta ai humbani Rom 16 ayat das hubani 21, ijai nongkan itekankon tene adanya disebut Nabi Jesaya pakon Musa. Artini ai bahwa dari zaman Musa sampai Jesaya pun halak Israel itu halak na hengkeng, halak na lang ra manangihon hata ni Tuhan. Justru halani ai ma, latar belakang ai ma nongkonai, ase roh si Paulus laho padaskon Ambilan na Madear ai. Bapa inang hita haganupan sonai homa nasiam niombah nami. Ibagas na padalankon ataupun memperdengarkan firman Tuhan, adong do mungkin ibotoh hita pasal limbaga bani Alkitab, ai ma tentang penabur firman Tuhan. Bani Matius 13 ayat 18 das hubani 23. Ijai igambarhon adong opat parahara ya. Jadi na pertama ma ai, si penabur benih menaburkan benihnya di pinggir jalan. Apa yang terjadi? Anggo i pinggir dalan ma ia, mungkin ma ai terinjak orang yang lewat atau dimakan oleh burung. Ini menggambarkan firman Tuhan yang ditabur di pinggir jalan itu tidak tumbuh, lang tubuh hata ni Tuhan ai ibagas on. Halani aha inang? Dalan nongkan ai igambarhon ma ai hubanta hita kuria ni Tuhan. Sonaha do hita manangar hata ni Tuhan anggo ipadas hubanta? Apakah kita tutup telinga? Kita dengar tapi berlalu saja. Lewat, tidak pernah berkesan dalam hati kita. Ai ma anggo na pertama, bonih na itabur i pinggir dalan. Na paduahon inang, bonih na itabur i atas ni batu. Aha do kemungkinan terjadi anggo i atas batu ma bonih ai isaburhon? Kemungkinan pertama, benih itu bisa tumbuh. Tapi dia tidak akan bertumbuh sempurna. Halani aha? Dia akarnya tidak bisa menembus untuk mencari makanannya. Dia tumbuh, layu, dan mati. Ibagas na manangar hata ni ambilan pe inang hita haganupan kuria ni Tuhanta. Domma hita inang nongkonai seksi inang 67 tahun. Ise nasiam ijon inang na marumur 67 tahun? Adong do nang? Oke, sada inang boru Sipayung. Tarima kasih inang. Berarti inang on domma 67 tahun ia ibagas panggomgomon ni Tuhan. Ya, 67 tahun hubani seksi inang. Naha do anggo isuanhon ma nongkonai benih ai i atas batu? Kalau kita, dia ibaratkan adalah tempat persemaiannya menjadi batu, apa yang terjadi? Songon nongkonai ipadas hanami, tubuh do ia tongkin, tapi layu mate. Jadi anggo itangar hita hata ni Tuhan, ijalo hita, soh tongkin, lewat, ai ma mungkin halani banyak ni pergumulan hidup, kita tidak mau mengikut Tuhan, kita lebih mengandalkan diri kita sendiri. Hata na madear ai pe lang tubuh hubanta. Lang marsinalsal hata ni Tuhan ai banta. Na patoluhon bapa inang, ai ma bibit yang ditaburkan di tanah semak belukar. Anggo bani semak belukar dia masih ada tanah. Berarti bibit itu tumbuh, tapi karena ada semak belukar, dia tertekan dan mati. Lang sampai panen, lang marbuah ia. Sonai do homa bani hagoluhanta sehari-hari inang. Domma ma ijalo hita hata ni Tuhan. Mungkin hita domma terdiri 50 tahun yang lalu. Janah bani kehidupanta sehari-hari pe, tontu iajari orang tuanta do hita sonaha marsaor bani Tuhan. Apalagi kita sudah dewasa, sudah ada pengakuan iman, bagi lang tumbuh nongkonai ai. Halani mungkin banyak persoalan dunia yang tidak bisa kita hadapi, jadi aha nongkan haporsayaon na dob idapot hita ai, melus janah mate, lang marbuah. Jadi lang tubuh haporsayaon inang, anggo olat jai do hansa haporsayaonta. Hubanta haganup inang i kuria on. Songon nongkan bani kor ni hita seksi inang. Sebenarni inang, hita secara tidak langsung ya, domma ipadas hita nongkan inti ni ambilan on marhitei korta nongkan, sai lambin surung ma hita ibagas mangkorjahon hata ni Tuhan. Ulang asa luar humbani pamangan, tapi dalankon hita ma hata ni Tuhan. Na parpudi sahali inang, ai ma menanam benih di atas tanoh halambutan. Anggo domma i atas tanoh halambutan, inilah yang didambakan oleh semua orang. Anggo petani pe marsuan-suanan ia, igomburi do lobei tanoh ai, ibere pupuk, ase boi tubuh bibit unggul yang dia tanamkan di situ. Jadi anggo madabuh ma bibit ai bani tanoh halambutan, dia akan tumbuh subur, berbuah dan berbuah selalu, tambah panen dan bermakna. Ijon ipadas hanami Bapa Inang, bahwa benih yang dimaksud dalam perumpamaan nokon ai, na pertama, padua, patoluhon ai, itu adalah Ambilan Na Madear, na ipadas hubanta haganupan kuria ni Tuhanta bani panorang on. Tarlobih ma ai hubanta inang. Sada singat-singat do hubanta on inang. Bagaimana kita bisa bertumbuh iman kita? Bagaimana kita bisa tetap berjalan bersama dengan Tuhan? Pertama na sahali, songon si Paulus nongkan punya satu komitmen. Saya sudah mengikut Kristus, berarti saya harus tetap berjalan di koridornya Tuhan. Songon hita seksi inang, saya terharu sekali tadi ya, mangidah na markor nongkan i lobei ai hampir 200 ya nang ya. Janah mungkin ini suatu perbaikan hubani nasiam PMJ nami. Kalau sudah berdiri 200, ternyata gereja kita ini sempit, kurang. Jadi boi ma holi mungkin untuk perbaikan ke depannya tahun depan, kita seksi inang harus bertumbuh, harus maju, harus naik kelas. Jangan hanya start di sini. Anggo ijon nokon ai domma hadir 200, mungkin tahun depan ini tambah jadi 300. Amin. Ai ma tongon. Tapi ulang olat jai inang. Ulang pitah na markor ai hansa hita. Sonaha do patubuh-tubuhkon haporsayaon ai banta inang? Hita inang haganup kuria ni Tuhanta. Setiap hari Minggu adong do warta mangkatahon partumpuan ni inang setiap hari Rabu. Lang main-main inang. Anggo full timer setiap bulan domma ikirim tong ai hubani pengurus, ini jadwal full timer yang melayani bani seksi inang. Berarti apa? Full timer pun sudah siap untuk menaburkan benih itu bagi seksi inang. Sonaha hita inang merespon ai? Sonaha hita inang laho manjalo hata na madear ai bagas kehidupanta sehari-hari? Mungkin inang, santabi tene Bapa, on agak itekankon hanami hubannami seksi inang, minta maaf hanami bani nasiam. Anggo ididah hita persentase ni hita inang i kuria on hampir 284 ya, 284. Bani kehadiran PA setiap hari Rabu itu ada sekitar 35 ke 40, 35 40. Tapi puji Tuhan, yang 35 40 ini konsisten. Konsisten menjalani PA itu. Dan sangat saya bersyukur sekali dan saya salut. Inang Sintua Asrida yang sudah begitu sakit, berjalan pun pakai tongkat, semangatnya itu loh. Hita inang na maposo, kita lihat. Melihat orang menjadi teladan bagi kita, kita lihat nilai positifnya. Nilai positif yang bisa membangun kita ibagas na marsaor bani horja ni Tuhan. Ya, nang ya. Jadi mungkin ibotoh hanami do, anggo inang i kuria on, kebanyakan itu inang yang masih produktif, ya. Masih sibuk dengan kegiatannya i parhorjaan. Nggak apa-apa inang, sada malas ni uhur do homa ai, suatu tanggung jawab yang harus diemban. Halani nongkan songon bani responsoriata pe kan adong do ai puji-pujian hubani inang na madear. Ya. Kita sebagai inang ibagas rumah tangga pe mungkin bahat do tanggung jawabta. Baik dalam keluarga, i pekerjaan, i pelayanan, tapi itu harus seimbang. Sonaha hita laho padaskon hata na madear hubani niombahta, kalau kita tidak dibenahi dengan firman Tuhan? Aha ma na luar humbani sahapta? Ulang songon korta nongkan ai, asal luar hata. Tapi berikanlah ajakan yang bermakna, na marisihon hata ni Tuhan hubani niombahta. Halani ibagas ai pe inang, dihut ma hita mandalankon songon temanta nongkan ai, humbani na manangar ambilan do tubuh haporsayaon. Firman itu jangan hanya tinggal dalam diri kita, tapi mari kita berikan di sekeliling kita. Terutama parlobei ma ai bani rumah tanggata, ibagas na mandidik niombahta. Halani niombahta on ma masa depanta untuk mandalankon harja ni Tuhan ibagas hu lobeian ni ari. Bapa inang hita haganupan na hinolongan ni Kristus. Anggo nongkan domma ganjang itangar hita banyak puji-pujian ya. Janah adong homa persembahan pujian dari seksi bapa. Kami yakin, onom pe nongkan jongjong ijon bapa ai, kami percaya dan yakin itu adalah perwakilan semua bapa di jemaat ini yang menyampaikan selamat buat hanami inang. Dan saya yakin dan percaya semua bapa yang di jemaat ini pasti mendukung hita ibagas pelayananta. Sonari do mandin hadir inang on ibagas penampilan yang luar biasa, cantik dan wow, marbulang jenges. Ya. Pasti ibagas persiapanta inang nongkan mulai jam 4 pagi ada peran serta bapa. Ai do kan nang? Ya. Ada peran serta bapa yang tidak bisa kita lepaskan dalam hal ini. Ibagas ai inang, aha ma sibahenonta? Mari kita juga bertanggung jawab dalam rumah tangga. Halani ibagas na mandalankon tanggung jawabta i rumah tanggata, dihut do ma hita ai gabe siboan ambilan na madear ibagas rumah tanggata. Jadi bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhanta. Piga-piga poin na boi ipadas hanami hubanta marhitehon ni teks khotbahta sadari on. Na parlobei ma ai, topik mingguanta nongkan manobut, humbani na manangar ambilan do roh ni haporsayaon. Halani ai bapa inang age na maposo, totap ma hita gabe sipanangi na bujur, ase boi homa gabe sihorjahon na setia bani hata ni Tuhan. Anggo roh gantini hita manangar hata ni Tuhan, longkot ma ai bagas pikiran, idalankon hita ma ai, janah terbaritahon hita ma ai. Jadi anggo mangambilankon hata ni Tuhan tidak harus dengan mulut, tidak harus dengan mulut ya inang. Anggo manangar nini bapa inang, itu berarti kita butuh respon, ya. Anggo dong manangar itu bisa lewat pesan tertulis nggak? Bisa. Pesan tertulis, contoh ni hita inang, anggo i-SMS bapa ma hita misalkan mulai jam 9 misalkan, "Mak, domma siap sipanganonta?" Anggo lang ibalosi hita ai sampai sore, aha ma na terjadi bapa inang? Iya. Bapa pun semakin emosi, ya. Jadi ibagas ai, ambilan na madear na binoban ni Rasul Paulus nongkan na dob das hubanta haganup homa panorang on, boi ma ai pesanhon hita, padas hita hubani haganup hasoman na dong i sekelilingta. Tarlobih ma ningku nongkan itahon hanami, yang pertama adalah keluarga. Keluarga ma na parlobei ilayani hita marhitehon ni ambilan na madear ai. Na paduahon bapa inang, marilah kita sebagai saksi Kristus. Saksi Kristus yang hidup dalam arti inang, hasoman boi mambasa hita, ini siapa? Kok inang ini, anggo boi nini ya tahon ya, dari pembicaranya, humbani pardalanni pe inang boi do itandai halak hita. Ya. Jadi marilah menjadi saksi Kristus, saksi yang hidup. Ase boi marhitehon ni parsahapta, pangabakta pe tarbarita homa hata ni Tuhan. Na patoluhon, manangar hata ni Tuhan berarti do ai adong ketaatan, ya, adong ketaatan. Kembali nongkan hubani si Paulus, bagaimana dia punya komitmen mengikut Kristus. Sonai ma homa ni hita halak na dob mangihut Tuhan. Gabe sipambalosi ma hita, punya komitmen yang bagus di dalam menjalankan firman Tuhan. Janah ketaatan ai maningon do terus menerus ilatih hita, ase boi gabe karakter na madear bani goluhta. Buei do cara inang, bapa age na maposo, sonaha hita ase boi mempunyai karakter Kristus yang baik dalam hidupta. Na parlobei ma ai, on ma songon persekutuanta, ibadahta sadari on. Semakin kita sering, semakin kita sering marhasadaon bani Tuhan, itu akan bisa merubah karakter kita. Adong sonon sada gambaran na ibaen hanami, Inang, bagaimana Tuhan bisa merubah kita dari yang jelek atau yang hitam menjadi putih. Adong ma sada ompung i sada huta pakon pahompuni. Ompung on sangat rajin dalam ibadah, sonai homani membaca Alkitab. Setiap pagi tidak lupa untuk membaca Alkitab bersaat teduh. Jadi bani sada panorang, Bapa Inang, sanggah membaca Alkitab on ompung on, roh ma pahompuni. "Ompung kok rajin kali sih baca Alkitab, apa sih manfaatnya? Ompung gitu-gitu aja, nggak kaya, nggak tambah ganteng, begitu-gitu aja. Aha do manfaatnya i bamu?" nini si pahompuni on. Si ompung berpikir, bagaimana ya saya menyampaikan kepada anak yang masih di bawah umur supaya dia memahami apa artinya firman Tuhan ini dalam kehidupan kita. Kebetulan rumah ni ompung on agak daoh i atas, janah dong sungai i toruh. Nini ma hubani pahompuni on, "Buat ma lobei ember na adong i tempat sampah ai." Bujur pahompu on ibuat ember on, tapi ember ini sudah berlobang. Janah kotor tumang, kotor. Kita tidak bisa melihat warnanya apalagi, ai ma halani kotor ni, karena dia ada di tempat sampah. "Ini buat apa, Ompung? Ini sudah nggak berfungsi lagi. Bocor, tidak berwarna, berbau. Buat apa ini?" nini pahompuni on. "Lang, songon on ma," nini ompung on. "Coba kamu pergi ke sungai ke bawah, ambil air dengan ember yang bocor ini, angkat dan isi drum yang ada di samping rumah ini." Tapi karena anak ini adalah anak yang patuh, anak yang taat, idalankon ma hata ni si ompung on. Berulang-ulang dia mengangkat air dari sungai ke atas. Mungkin nggak, Nang, gok drum ai? Enggak ya? Sama. Au pe na do ibagas uhurhu pertama au membaca suatu perumpamaan on. Tidak akan mungkin terisi ember itu karena, tidak mungkin terisi drum itu karena ember na ibuatni ai domma bocor. Begitu dia angkat air dari sungai lape das hu atas, domma kosong. Pahompu ai emosi. "Saya nggak mau lagi, Pung. Opung menyuruh suatu pekerjaan yang sia-sia. Saya nggak mau lagi." Ibuang ma ember ai. Tapi on ma hitei ni ompung on padaskon aha do arti ni Ambilan Na Madear in ibagas kehidupanta sehari-hari. Nini ompung on, "Buat ma lobei ember ai, pahompungku," nini. Ibuat pahompuni on bujur. "Husungkun bam," nini. "Tadi ember ini warna apa?" Warna aha nongkan ember ai, Nang? Tidak berwarna kan? Halani ibas tempat sampah do ia, tidak berwarna dan sudah berbau. Tapi karena sudah berulang-ulang dimasukkan ke air, kita ibaratkan air ini adalah firman Tuhan. Terus ipamasuk, ironjohon, ironjohon hu bagas air ai, akhirnya apa keluar? Ember itu sudah bersih dan berwarna. Sonai ma hata ni Tuhan hubanta haganup, Bapa Inang. Memang lang taridah secara kasat mata, tapi boi taridah humbani hagoluhanta sehari-hari. Na paduahon, Bapa Inang, songon nongkan sompat do hanami pakon Bapak Porhanger marsahap i, sonaha ma anggo matei holi lampu in, senter ma da, nini Bapak Porhanger, ea ningku. Ini juga bisa suatu perumpamaan dalam hidup kita, Bapa Inang. Idah kita do arus mardalan i gereja on? Enggak ya? Tapi bagaimana kita tahu ada arus di gereja ini? Iya. Terima kasih, Inang. Saat kita tekan saklar, dia menyala. Oh, berarti ada arus. Ya. Saat kita songon andon marmik ijon, saat dia dicolokkan, kedengaran firman Tuhan, suara kuage huja. Ya. Sonai ma homa hita, Inang, Bapa, age na maposo ibagas goluhta on. Tidak terlihat firman Tuhan ada dalam tubuh kita. Tapi sanggah roh parlajouan, sanggah roh permasalahan ibagas goluhta, ulang hita soh ibagas ai. Tapi mari kita tunjukkan bahwa kita sudah menerima firman Tuhan, totap maronjolan hubani hata ni Tuhan, janah marilah kita berseru hanya kepada satu nama, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih ma ale Bapa, domma itangar hanami hatamu Ambilan Na Madear, marhiteihon ni juak-juakmu na padaskon hatamu. Tuhan, Tonduymu na pansing ma sorap bani hadirion nami, Bapa. Ase ulang hahurangan ni siparambilan idah ni kuriamu, Bapa. Tapi hata na madear, na dob das hubannami panorang on, ai ma boanon nami mulak humbani ianan on. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, bani panorang on Tuhan, sihol do ma hanami manonggohon piga-piga anggota ni kuriamu, Bapa, na lang boi bergabung beribadah pakon hanami panorang on, ai ma halani ibagas masa hatuaon ni sidea. Bapa D.A. Purba, Inang Sintua Emeritus Marina Saragih, Inang Sintua Emeritus Mariani Sinaga, na nuan ibagas hatuaon ni sidea, Bapa, yang butuh topangan semua keluarga. Tuhan, kami mohon, Tuhan campur tangan bagi semua keluarga yang merawat keluarga ini, agar mereka juga, Tuhan, beroleh sentuhan kasih yang dari Tuhan. Tuhan berkati semua keluarga yang ada di sekeliling mereka. Tuhan Yesus yang Maha Kasih, kami juga berdoa, Bapa, bani piga-piga anggota kuriamu na ibagas pemulihan panorang on. Bapa Faber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Marsen Sinaga, Inang Adelina Sirait, Saudara Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Dolok Sen Sitopu, Inang Sintua Emeritus Rosdelina Purba, pakon Bapa Saud Sitompul. Tuhan, ibagas hagalekon ni angkula, ra do tartolsu, Bapa, pagori ni kuriamu, age keluarga ni sidea, Tuhan, ibagas menghadapi persoalan na roh hubani sidea. Tapi mangelek mangindo hanami hu Bamu, Tuhan. Roh ma Ham tarolos hubani sidea, na mambere hagogohon hubani keluarga na boritan on, Tuhan. Sonai homa ni hubani haganup keluarga na manrawat sidea. Ase ibotoh sidea, Bapa, bahwa adong do hagogohon hamalumon na humbamu, janah ai ma na boi gabe pamalas uhur ni sidea. Tarima kasih ma ale Tuhan, tongkin nari laho marpunsa ma ibadah kebaktian nami on, tongtong hanami mangelek hu Bamu, Bapa, ibagas kehidupan nami sehari-hari pe, Bapa. Ham homa tongtong na manondangi hanami, ase boi hanami, Bapa, gabe sinondang ija pe hanami marianan. Tarima kasih ma ale Tuhan, ibagas dosa pipot nami, Bapa, marpangulaki ma uhurmu hubennami. Jalo Ham ma hanami, Tuhan, ibagas tonggo pakon elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa. Ai haholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari patupu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada goluhnami, Ham do na mamasu-masu goluhnami marhitei bagei ni sibere-bere. Ipasirsir Ham do na porlu bani goluhnami, sipanganon ampa parhiouon, sonai age buah ni horjanami pe. Na niondoskon bannami do galangannami hu Bamu, na gabe tanda ni tarima kasihnami, jalo Ham ma galangannami on, romban hubani rosuh ni uhurMu. Pasu-pasu Ham ma homa goluhnami, ase tongtong ibagas malas ni uhur ampa marpangarapan hanami mandalani ari-arinami. Tongtong mamparguruan bani hata hasintongan in ma goluhnami, ase marhiteihon ni in lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Marhitei Kristus Jesus, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami. Amen. Ganup binereMu in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham humbani parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap bannima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah maidop ma uhurNi mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubanta, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduyta bei. Amen. Amen, amen. Kantoria mengucapkan selamat ulang tahun, Seksi Inang. Thank you, God bless you all, Mom. Ini, ini, ini. Hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, ibani pesta wanita sadari on riap do hita mangan. Jadi pangindoan nami, ulang ma mintor mulak hita haganup tene bapa inang age na maposo. Sonai ma, tarima kasih. Salam hubanta haganupan. Pangindoan nami, ulang mintor turun hita tene. I tempatta bei ma lobei hita. Sonai ge pangindoan nami hubani nasiam bapa. Ulang lobei turun hita tene hubani nasiam bapa, anggo lang idukung nasiam hanami inang on da, ai ra do holi margoni. Jadi pangindoan nami, hundul lobei tene i tempatta bei. Sonai do ge hubani niombah nami na maposo. Ulang lobei turun tene. Ijon ma lobei hita haganupan. Jadi dear, sekalian marsalam tene. Sekalian marsalam hu kiri hu kanan. Kasih senyum paling bagus. Iya. Kita akan masuk untuk perayaan pesta inang. Sekalian isiapkon, marsalam homa ni hita hu kiri hu kanan. Sebelum hita makan.